සිරිපාද සරෝරුවේ පූජේමි බුද්ධං කුසුමේන නේන පුඤ්ඤේන මේතේන ලබාමි මොක්ඛං පුප්පං මිලායාති යතා ඉදම්මේ ආයෝ තථායාති විනාශ භාවං සුගන්ධං සීතලං තප්පං පසන්න මధుරං සුඛං පානීය මේතං භගවා පටිගන්හාතු මුත්තම අදිවාසේතුනෝ වන්තේ කිලාන පච්චයං ඉමං අනුකම්පං උපාදාය පටිගන්හාතු මුත්තම අදිවාසේතුනෝ වන්තේ සබ්බං සත්තාය පූජිතං අනුකම්පං උපාදාය පටිගන්හාතු මුත්තම කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා කතං අච්චයං කමමි කන්තේ භූරි පඤ්ඤ තථාගත කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා කතං අච්චයං කමමි ධම්ම සම්දිට්ඨික අකාලික කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා කතං අච්චයං කමමි සංඝ සුපටිපන්න අනුත්තර यानि भूतानि समागतानि बुम्मानि वायानि अन्तरिक्षे सब्बेव भूता सुमना भवन्तु अतोऽपि सत्कर्तृ सुनन्तु वासितं तस्मै भूतानि सामेत सब्बे मित्तं करोत मानुषिया पजाय दिवाचरत्तोऽरम्तिये बलिं तस्माहि निराकृत अप्पमत्तायं किञ्चिवित्तं निदवाहुरं वा सग्रे सुवादनं पनीतं ननो समन्नति तथागतेन इदं विबुद्धे रत्नं पनीतं एतेन सज्जेन सुअद्धियोतु मयं विरागं ममतं पनीतं यदज्जगासव्यमुनि समाहितो रतेन धम्मेन समाधि किञ्चिदं पिदं मे रत्नं पनीतं एतेन सज्जेन सुअद्धियोतु यं बुद्धसेट्टो परिवन्नये सुतिं समाधिमानं परिवन्यमाहो समाधिनाथेन समो न विद्यति इदं पिदं मे रत्नं पनीतं एतेन सज्जेन सुअद्धियोतु ये पुक्कलाट्ट सतं वसत्ता चत्वारि एतानि युगानि हुन्ति एतद्दिनय्या सुगतस्य सावकाये सुदिन्नानि महाफलानि इदम्पि संगे रत्नं पनीतं एतेन सज्जेन सुअद्धियोतु ये सुखयुक्ता मनसा दर्रेण निकामिनो गौतमशासनं नीते प्रतिपत्तामतं विकैः लब्धा मुदा निपुतिं पुञ्जमाना इदम्पि संगे रत्नं पनीतं एतेन सज्जेन सुअद्धियोतु कीलो पटविं सितोऽसियानतो विमाते वियसम्पदं विरोधतोपमं सपुरिसं वदामि यो हरिय सच्चानि अवेद्य
වස්සති ඉදම්පි සංඝේ රතනං පනිතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ති හෝතු අරිය සත්‍යානි විභාවයන්ති ගම්භීර පඤ්ඤේන සුදේසිතානි කිංචාවිතේ හොන්ති පුසප්පමත්තානේ භවං අට්ඨමං ආදියන්ති ඉදම්පි සංඝේ රතනං පනිතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ති හෝතු සහවස්ස දස්සන සම්පදාය තයස්සු ධම්මා ජහිතා භවන්ති සක්කාය දිට්ඨි විචිකිච්ඡිතං ච සීලබ්බතං වාපි යදන්ති කිංචි චතුහ පායේ ච විම්මුක්ඛෝ චචාවිතානානි අපබ්බෝ කාතුං ඉදම්පි සංඝේ රතනං පනිතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ති හෝතු පිසෝ කම්මං කරෝති පාපකං කායේන වාචා උදචේතසාවා පෝසෝ තස්ස පටිච්චාදාය අවබ්බතාදිත්ත පදස්ස උත්තායිදම්පි සංඝේ රතනං පනිතං ඒකේන සච්චේන සුවන්ති හෝතු වනප්පගුම්මේ අතාපුසිතග්ගේ ඉම්මාන මාසේ පඨමස්මින් ඉම්මේ දතෝපමං ධම්ම වරං දේසයි නිබ්බානගාමින් පරමං හිතාය ඉදම්පි බුද්දේ රතනං පනිතං ඒතේන සච්චේන සුවන්ති හෝතු වරඤ්ඤෝ හරතෝ වරහරෝ අනුතරෝ ධම්ම වරං අදේසයි ධම්පි බුද්දේ රතනං පනිතං ඒතේන සච්චේන සුවන්ති හෝතු පීනං පුරාණං නවං නත්ති සම්භවං විරත් චිත්තා භවස්මින් දේකින පීඨා විරුද්ධං නිප්පන්ති දීරායම් පදීපෝ ඉදම්පි සංඝේ රතනං පනිතං ඒතේන සච්චේන සුවත්ති හෝතු යානිද භූතානි සමාගතානි බුම්මානි වායානි අන්තලිංගේ තතං දේව මනුස්ස පූජිතං බුද්ධං නමස්සාම සුවන්ති හෝතු යානිද භූතානි සමාගතානි බුම්මානි වායානි අන්තලිංගේ තථාගතං දේව මනුස්ස පූජිතං ධම්මං නමස්සාම සුවන්ති හෝතු යානිද භූතානි සමාගතානි උම්මානි වායානි අන්තලිංගේ තථාගතං දේව මනුස්ස පූජිතං සංඝං නමස්සාම සුවන්ති හෝතු ඒතේන සච්ච වාක්‍යේන සබ්බ දුක්ඛං විනාශතෝ ඒතේන සච්ච වාක්‍යේන සබ්බ භයෝ විනාශතෝ ඒතේන සච්ච වාක්‍යේන සබ්බ රෝගෝ විනාශතෝ සම්පීතියෝ විවජ්ජන්තෝ සබ්බ රෝගෝ විනාශතෝ මාතේ භවත්වන්තරායෝ සුඛී දීඝායුකෝ භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ බුද්ධානුභාවේන සදා සොත්ති භව
භවන්තු තේ භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ ධම්මානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ සංඝානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ නක්ඛත්ත යක්ඛ භූතානං පාපක්ඛා නිවාරණා පරිත්තාසානුභාවේන හන්තු තේ සංඋපද්දවේ නක්ඛත්ත යක්ඛ භූතානං පාපක්ඛා නිවාරණා පරිත්තාසානුභාවේන හන්තු තේ සංඋපද්දවේ නක්ඛත්ත යක්ඛ භූතානං පාපක්ඛා නිවාරණා පරිත්තාසානුභාවේන හන්තු තේ සංඋපද්දවේ ආකාසට්ඨා ච බුම්මාට්ඨා දේවානාගා මහිද්దికා පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිत्वा චිරං රක්ඛන්තු ලෝක සාසනං ආකාසට්ඨා ච බුම්මාට්ඨා දේවානාගා මහිද්దికා පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිत्वा චිරං රක්ඛන්තු දේශනං ආකාසට්ඨා ච බුම්මාට්ඨා දේවානාගා මහිද්దికා පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිत्वा චිරං රක්ඛන්තු මං පරං ඉදම්මේ ඥාතිනං හෝතු සුඛිතා වන්තෝ ඥාතයෝ ඉදම්මේ ඥාතිනං හෝතු සුඛිතා වන්තෝ ඥාතයෝ ඉදම්මේ ඥාතිනං හෝතු සුඛිතා වන්තෝ ඥාතයෝ ඉමිනා පුඤ්ඤ කම්මේන මාමේ බාල සමාගමෝ සතං සමාගමෝ තුයාව නිබ්බාන පත්තියා ඉමිනා පුඤ්ඤ කම්මේන මාමේ බාල සමාගමෝ සතං සමාගමෝ තුයාව නිබ්බාන පත්තියා ඉමිනා පුඤ්ඤ කම්මේන මාමේ බාල සමාගමෝ සතං සමාගමෝ තුයාව නිබ්බාන පත්තියා ඉදම්මේ පුඤ්ඤං ආසවක්ඛයාවං හෝතු සබ්බ දුක්ඛා මුඤ්චතු. Special Last Program of Dharma Vijaya Buddhist Vihara. The rainy season of this year will be from July 5th through October 3rd, 2020. Dharma Vijaya Buddhist Vihara will conduct chanting in Pali and Dhamma talks in English and Sinhalese on selected suttas in the Sangyutta Nikaya, online from 7 to 8 p.m. throughout the season. Sangha members will chant Dhammacakka Sutta every Sunday during this rainy season, and Dhamma talks will be conducted on all other days of the week. Today, Wednesday, July 8th, we will be hosting our Dhamma talk. Mr. Philip Pham and his wife Heather joined the VAS program 2020. They would like to pray for the well-being of all family members as well as all beings in the world. They both like to practice good karma. Listening to noble sermon and sponsoring this valuable event are two among many. With all the merits they gained today, may Philip and Heather, their family members, and all the living beings have healthy, happy, and long lives. Especially in the middle of the COVID-19 pandemic, we wish everyone good health and sorrow-free time. With the merits of listening to Dharma, may all the participants attain supreme bliss of Nirvana. Samang
සමන්තා චක්ඛවාලේසු අත්‍රා ගච්ඡන්තු දේවතා සද්ධම්මං මුනි රාජස්ස සුනන්තු සග්ග මොක්ඛදං ධම්මස්සවන කාලෝ අයං භදන්තා ධම්මස්සවන කාලෝ අයං භදන්තා ධම්මස්සවන කාලෝ අයං භදන්තා නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස එවං මේ සුතං ඒකං සමයං භගවා සාවත්තියං විහරති ජේතවනේ අනාථ පිණ්ඩිකස්ස ආරාමේ අත්ථකෝ මාඝෝ දේවපුත්තෝ අභික්ඛන්තාය රත්තියා අභික්ඛන්ත වන්නෝ කේවල කප්පං ජේතවනං ඕභාසෙත්වා යේන භගවා තේනුපසංකමි උපසංකමිත්වා භගවන්තං අභිවාදෙත්වා ඒකමන්තං අට්ඨාසී ඒකමන්තං ඨිතෝ khෝමාඝෝ දේවපුත්තෝ භගවන්තං ගාථාය අජ්ජභාසී කිංසු ජත්වා සුඛං සේති කිංසු ජත්වාන සෝචති කිස්සස්ස ඒක ධම්මස්ස වධං රෝචේසි ගෝතමාති කෝධං ජත්වා සුඛං සේති කෝධං ජත්වාන සෝචති කෝධස්ස විසමූලස්ස මදුරංඝස්ස වත්ත්‍රභූ වධං අරියා පසංසන්ති තං හි ජත්වාන සෝචති. Dear friends in Dhamma, today I chanted Magha Sutta in Samyutta Nikaya. And it is another beautiful and meaningful sutta. Before I explain the details of the sutta, I would like to read the English translation of it. At Savatthi, then when the night had advanced, the young Deva Magha of stunting beauty, illuminating the entire Jetas grove, approached the Blessed One. Having approached, he paid homage to the Buddha, stood to one side, and addressed the Blessed One in verse. Having slain, what does one sleep soundly? Having slain, what does one not sorrow? What is the one thing, O Gautama, whose killing you approve? Then the Buddha replied, having slain anger, one sleeps soundly. Having slain anger, one does not sorrow. The killing of anger, O Vatrabhu, with its poison root and honey tip, this is the killing the noble one prays. For having slain that, one does not sorrow. In this sutta, the divine being asked very important questions from the Buddha.
It is very common everybody. He asked what we should say to get a good sleep. Buddha replied that having slain anger, one sleeps soundly. In this quotation, we can see two different tasks. First one is sleep. Everybody is willing to get a good sleep because it is very important in our lives. And it is very important for our health too. Look at this question. The questionnaire is a spiritual being. His question was about sleep and he was looking for a good sleep. Spiritual beings are also concerned about sleep. We never know about a spiritual being and we have to think about them deeply. The other one is anger. In this sutta, mainly Buddha had talked about the anger. The common saying for anger is losing temper. We all have this bad mental behavior. First of all, we have to think why anger comes to our mind. And when we have to think of a solution to get rid of it. As Dhamma followers, you know that Buddha's teaching has the solution for anger. Anger brings us so many different bad feelings. Therefore, we have to find out what the Buddha taught us to control the anger. In that case, this is a very important topic to the society. Sometimes we are happy and sometimes we are unhappy with some situations. At the same time, another person may be unhappy with the situation what we are happy. Also, they may be happy with the situation what we are unhappy. Now, the question is where the happy or unhappy exists. Some may think it depends on their situation. But happiness or unhappiness arise in our mind. The main reason that we get angry is because the others' attitudes towards us. When people slander us, our temper goes higher. But we have to have effort to hold up slander or any other bad influences from the others. Once Buddha said this to the person called Atula, and it was about slander. Porana metang Atula netang ajjatanamiva nindanti tunhamasinang nindanti baho bahaninam mita bahaninam pinindanti natti loke anindito. Atula, slander is an old task and it does not exist only today. People slander to silence one. They slander with the people who talk too much. Also, they slander with the people who talk normally. There is no one who does not get humiliated. To control the anger, we have to control our mind. We can't change the world, but we can change our mind.
When we develop anger in our mind, what happens? We lose our happiness. When we cultivate loving kindness, we will get the answer for the first question. What was the question? Having sleep, what does one sleep soundly? There are 11 benefits that we can have by practicing loving kindness. They are namely, you will sleep easily, you will wake easily, you will have pleasant dreams, people will love you, devas, celestial beings, and animals will love you, devas will protect you, external danger, poisons, weapons, and fire will not harm you. Your face will be radiant. Your mind will be serene. You will die unconfused. You will be born in happy realms. I would like to share one little story with you about how the Buddha deal with the person who had so much anger. The person name called Akkosaka Bharadwaja. He was a Brahmin. Once Akkosaka Bharadwaja visited Buddha and scolded to Buddha with angry mind. Akkosaka Bharadwaja was so mad at Buddha. And Buddha listened carefully, and after Akkosaka Bharadwaja's blame, Buddha talked to him. Well, Akkosaka, I have a question for you. If you have any visitors to your house, what do you do? And Akkosaka said, I treat them. Okay, then Buddha said, what happened if you, when people did not accept your treatments, if they did not eat whatever you prepared, what happened? Akkosaka said, oh, that's simple. If my visitors or relatives did not eat the thing what I prepared, I eat them by myself or I eat them with my family members. Then Buddha laughed and answered him, Akkosaka, you came here and scolded me, but I don't accept any of those. I don't need even single words from you. I don't accept any. Then what happened? Akkosaka had to accept those things back because Buddha rejected them. The angry Akkosaka realized the truth and he understood. Finally, he was happy and he talked to Buddha and he wanted to join with the Buddha Sasana. See, it was very simple point. Buddha changed Akkosaka Bharadwaja very well. That's how Buddha dealt with angry people.
පිංගුතුනි අද දවසේ අපි මේ වස්තුම් මාසේ ධර්ම දේශනා මාලාවේ අද අපි සාකච්ඡා කරමින් ඉන්නේ සංයුත්ත නිකායේ තියෙන මාඝ සූත්‍රය පිළිබඳව. මාඝ සූත්‍රයේ දැක්වෙන්නේ ඉතාමත් වැදගත් විස්තර කිහිපයක් අපේ හිතේ පවතින තරහව පිළිබඳව. වරක් එක දේවතාවෙක් බුදුහාමුදුරුවෝ හමුවට ඇවිල්ලා බුදුහාමුදුරන්ගෙන් ප්‍රශ්න කරනවා, භාග්‍යවතුන් වහන්සේ කෙනෙකුට හොඳට නිදා ගන්න නම් කුමක්ද නැති කළ යුත්තේ? කුමක්ද මැරිය යුත්තේ? කෙනෙක් ශෝක නොකරන්න නම් කුමක්ද නැති කළ යුත්තේ? ඒ වෙලාවේදී බුදුහාමුදුරුවෝ පැහැදිලි කරනවා තරහව නැති කිරීමෙන් හොඳට නිදා ගන්න පුළුවන්, තරහව නැති කිරීමෙන් ශෝකය නැති කරන්නට පුළුවන් කියලා. ඊටාත්ම වටින සූත්‍ර දේශනාවක් අද අපි සාකච්ඡා කරමින් ඉන්නේ. Today the sponsor of this event are Mr. Philip Ham along with his wife Heather, and they like to pray for the well-being of all family members, as well as all beings in the world. They both like to do great karma listening to noble sermons, and sponsoring this valuable event are two among many. With all the merit they gain today, may Philip and his wife, their family members, and all the living beings have healthy, happy, and long lives. Especially in the middle of the COVID-19 pandemic, we wish everyone good health and sorrow-free time. With the merits of listening to Dhamma, may all the participants attain supreme bliss of Nibbana. Akasattha ca bummatta deva naga mahiddika punyantang anumoditva chirang rakhantu loka sasanang. Akasattha ca bummatta deva naga mahiddika punyantang anumoditva chirang rakhantu desanang. Akasattha ca bummatta deva naga mahiddika punyantang anumoditva chirang rakhantu mang paranti. Sambha papassa akaranam kusalasassa upa sampada sacitta pari yodapanam etam buddhana sa